Laois, seo Mac Dara Mac Donncha. Tá Paul Flynn ag feidhmiú mar oiliúnóir don dara bliain le Ceatharlach agus níor shroich siad cluiche ceannais Laighean riamh. David English an leathchúlaí láir is ea captaen na foirne, beidh siad ag súil le aicsean ó Darragh Roberts, Marty Kavanagh agus Pete Shaw. Bhí an-bhua ag Laois ar Bhaile Átha Cliath sa gcéad bhabhta. Stephen Maher, Neil Foyle agus Willie Dunphy a rinne an t-aicsean dhóibh an lá sin. Tá tamall fada ó bhí siadsan sa gcluiche ceannais, 1990. Sleasa sin buailte anois ag Packie Flynn. Tuilleadh faighte ar ais ag Ceatharlach anseo agus deas taca anseo chun tacaíocht a thabhairt dhób. Siod anois é. Craig Wall, Craig Wall blocáilte go deas. Pete Shaw atá ann. Seilbh fós ag Pete, buailte isteach aige. Is í faighte anois ag Craig Wall, an fear lár páirce. Craig Wall ag casadh agus Craig Wall go deas thar an trasnán. Tús maith curtha ag Ceatharlach le cúrsaí anseo. Sin iad roghnóirí Laoise. Poc sleasa buailte ag Stephen Maher, cruinn ó na pocanna saora. Sin cruinn in aghaidh Bhaile Átha Cliath ach cosaint mhaith déanta ag Conor Lawler ansin do Cheatharlach. Fear mór láidir ag cuidiú leis ansin, John Corcoran, as rogha Éireann, glanta maith aige siúd. Sin ag briseadh síos anois agus níl na coinníollacha rómhaith anseo i mbaile Cheatharlaigh anocht. Báisteach sách trom agus é sleamhain go maith, an-bhlocáil déanta ansin. Is é curtha siar síos an líne. Faighte anois ag Darragh Roberts. Roberts an pas siar go dtí Ross Smithers, Ross Smithers ag tabhairt faoin iarracht agus Ross Smithers á bualadh go fíordeas ar fad, an tríú cúilín faighte ag Ceatharlach. Sin é Paul Flynn, iar-laoch Phort Láirge. Ansin ag briseadh síos anois ach an tseilbh faighte ag Willie Dunphy. Ach tá Ceatharlach ag déanamh i bhfad níos fearr. Lántosach anois Marty Kavanagh. A iarracht leathbhlocáilte, tá sí ag teacht trasna na páirce seo do Darragh Roberts. Tá Roberts ag gearradh thríd anois, tá seans anseo aige b'fhéidir ar chúl! Tá sí ciceáilte thar an trasnán, bhí cúl ar intinn aige cinnte, beagáinín beag ró-ard. Poc sleasa ag Laois agus b'fhéidir gur shíl Laois go mbeadh rith an ráis leo tar éis dóibh Bleá Cliath a bhualadh ach scéal eile is ea é inniu. Seo do Stephen Maher. Stephen Maher seo an poc contúirteach is í sin buailte go deas ag Stephen Maher thar an trasnán. Chéad scór ón imirt ag Laois. Poc saor a bhualadh Aidan Phelan. Ag fanacht an taobh céanna ach an ceann sin glanta amach má tá. Faighte ar ais arís seo do Brendan Redden anois. Brendan Redden fuair sé gualainn agus más aon rud dhírigh an gualainn é. Shocraigh sé agus chríochnaigh sé le cúilín. Buailte amach ansin ag Brian Treacy. Caite briste síos faighte ina leac ansin ag David Freeman agus é sin déanta go hálainn ar fad. Á ní Freeman a bhí ann ach Adam Kenny. Leithscéal. Tarraingt chrua ansin ach í faighte ar ais ag Laois agus iadsan anois ar an ionsaí. Stephen Maher teacht trasna ach cosaint mhaith déanta ag John Corcoran. An scúp amach ansin agus comhimirt dheas anseo anois ag Ceatharlach. Anois an lántosach Marty Kavanagh, Marty Kavanagh á bualadh sin ar thaobh na láimhe clé agus á bualadh go deas. Agus tá farasbarr go péire ag an bhfoireann baile arís. Báisteach ag tosaí titim anseo anois. Deacair go leor do na himreoirí. Eoin Fleming leis an bpoc saor. Ag iarraidh sin Stephen Maher ach goil taobh thiar de David English. English á ghlanadh trasna na páirce anois. Mar thuigfeá b'fhéidir leis an aimsir, sliotar sleamhnú seo do Neil Foyle. Foyle anois ag breathnú ar an sprioc. Bhí sé ag imirt leis an sinsir agus é sin buailte go deas ag Neil Foyle thar an trasnán agus cúilín amháin idir na foirne arís eile. Brian Treacy, an-phoc maith aige b'fhéidir go léiríonn sé sin go bhfuil gaoth gur fiú trácht uirthi anseo arís. Laois ar an ionsaí arís. Glanta amach ag Brian Treacy, pas deas íseal amach fada le John Corcoran. Corcoran blocáilte, blocáilte go deas ag Stephen Maher. Seilbh faighte ar ais ag Laois anois, siod an leath láir, Pádraig Lawlor, Pádraig Lawlor as Baile na Cille á bualadh go deas, críochnaithe ag Lawlor, cruthaithe ag Stephen Maher. Tá Gaillimh Ceatharlach misneach anseo mar bhí siad ag déanamh thar barr sa gcéad leath. Bhí sé ar an ionsaí anois agus an fear lár páirce, David Freeman, ach Freeman robáilte agus robáilte go deas. Riáil ansin anois tá Pete Shaw. Pete ag éalú isteach anois, an-ruathar ag Pete Shaw anois, beidh sé in ann é seo a chríochnú, caithfidh sé an ceann sin a bhualadh dá chamán, é sin déanta go hálainn ar fad ag Pete Shaw agus tá siad cothrom arís. Tob saor buailte. Leathghlanta amach anseo agus John Corcoran ag tíocht amach. Tá sí fós ag Corcoran faoi bhrú, osclaíonn sé na guaillí agus ceann mór millteach fada cé go bhfuil sé in aghaidh na gaoithe. Ach an ceann sin gearrtha amach is gearrtha amach go maith ansin ag Jim Fitzpatrick. Fitzpatrick, á, faighte thar barr san aer ansin ag David English. Curtha léi ansin ag James Doyle. Ach an tseilbh anois faighte ag Darragh Roberts. Tá sí fós ag Roberts. Roberts ag breathnú ar sprioc. Roberts á bualadh go deas éasca agus go hálainn thar an trasnán. Ceatharlach bailithe ar ais chun tosaigh anseo. Is léir go bhfuil obair déanta ag Paul Flynn le foireann Cheatharlaigh anseo mar tá siad ag imirt go maith. Tá sí síos anois agus an tseilbh ag Laois arís. Siod é Brendan Redden. Brendan Redden ag gearradh isteach. Ba cheart go mbeadh cúilín ar a chaoithiúlacht aige agus go deimhin tá agus anois Laois iad féin ar ais chun cinn. An-choimhlint anseo againn i bPáirc Uí Chuilleanaigh. Trasna na páirce anois agus leathbhlocáil déanta ach deis fós ag Laois. Bhuel, ag cúlú siar ar deireadh ansin James Doyle. Doyle an pas trasna. Ag iarraidh glanadh amach anois an lánchúlaí Conor Lawler, é sin déanta ag Lawler. Ceann mór millteach fada. Beidh imreoirí in ann breith ar an liathróid. Buailte isteach arís isteach i dtreo Marty Kavanagh. Tá sí faighte ag Kavanagh an lántosach. Ceann fíor-ard ag Marty Kavanagh. Bhfuil sí sin chun a bheith cruinn? Tá. Is maith leis an maor é. Is maith leis an slua áitiúil arís é chomh maith. Poc saor amach agus tá siad cothrom arís anseo. Níl duine a cheap go mbeadh aon seans ag Ceatharlach anseo. Tá siad ag déanamh thar barr. Sin anois an fear lár páirce Craig Wall. Ba cheart go mbeadh scór ag Craig Wall. Tá scór ag Craig Wall agus tá Ceatharlach fíorghar anois go áit i gcluiche ceannais Laighean, bheifeá ag ceapadh. Poc amach buailte. Tarlaíonn sé go minic nuair a éiríonn le foireann ceann is fearr a fháil ar rogha na n-údar, ní bhíonn siad ró-iontach sa gcéad chluiche eile. Seo anois seans ag James Ryan an ionadaí agus James Ryan á bualadh agus le cúnamh an chuaille tá sí imithe thar an trasnán. Slua ag baint an-taitneamh as an gcoimhlint seo. Poc amach anois ag Eoin Fleming. D'fhéadfadh an chéad scór eile a bheith thar a bheith tábhachtach. Fleming á bualadh, é sin faighte thar barr san aer ag Neil Foyle. Seilbh fós ag Foyle, an pas isteach. Bhí deis acu í a ghlanadh, níl sí fós faighte anois agus an deis agus í curtha thar an trasnán ag Willie Dunphy. D'fhéadfadh sé sin a bheith cinniúnach. This is massive for hurling in Laois at the moment, so it is like we said this after Dublin, like that we, we had to try and step it up and try and move on a little bit and rectify what was after happening with the seniors. But like, look, it's only baby steps, and that's what we're doing with these boys. We're building them up and trying to get them there. Like we're in the Leinster final now. That's where we said we wanted to be. We're there now, so we'll see what happens in the Leinster final. This team seems to have been together from a very young age. I mean, they've had good success at minor up along. They've had a relative success. Like there's actually of the team that's out there at the minute, there's about six of them that have never hurled with Laois before. So like they were there at a young age. They went away from Laois. Now they're back in. We got them back in. We got them back hurling. Like yes, they're gelling well. So they are like they're around the club.